I-text mo, I-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Oh yeah. Makapiroton Kuya John. Makapirot pala pagdakulong ang kinao na tahada, na minodo, na igado, plus may take home pa. Ano, makapirot man ang God. Anyway mga tugang, welcome sa programang Pinky On Mo Baby. Kaibaan, mahilig man sa piringkian. Bueno mga tugang, may importanteng piglakaw po si VP Henry. May official travel. Kaya para mientras kita mo na ang mag-iriba-ibang niya na pagkahapon. Happy Monday po sa gabos. Aram ko sa iba, bako happy, ta Monday na naman. Pero, subagay na naging matakit-takit sa bagong pagkaaga, dakulang bagay nang dapat ang ipagpasalamat, dakulang bagay para kita maging maugma. Welcome sa programang Pinky On. Kaibahan si Joshua Bino. Maray na hapon kay King Reginaldo dyan sa Barangay Bangkirohan. Kay Tito April Brosoto yaon sa ko aram kung yaon sa Dubai. Basta overseas. Kung hain ka man tabi, sana permi kang maugma. And nasa marahay perming kamugtakan. Kumusta po kamo mga tugang? Kumusta ang mga taga Barangay Lidong, kan Santo Domingo Albay? Sa oras na ini, gari pa hinundag na sa iba. Gari nakadakol. Ika Jerome, pag nakipista ka, pirang harong ang kaya mong dumanon. Pirang harong. Depende nga niya kung sisay ang papasyaran. Pag sukur sunada ko ngaya, dawa saro sa na ngaya, tambay na ako dyan maghapon. Ibaga, kung makipista ka Kuya John, depende kung sisay ang papasyaran mo. Apat na pala ng kaya ni Jerome, at hindi man pala si Jerome. Ako Kuya John, depende kung sisay ang papasyaran na harong. Tadipisil kung pumasyar ka sa ibang harong ta. Pag uli mo, ang dara mo, bako minudo, bukol. Maray na hapon kay Chit Ate. Maray na hapon po Sir Joshua. Shout out sa pamilya Ate kan Istanza. Thanks po. Maray na hapon sa mga taga Istanza kan syudad nin Legazpi. Maray na hapon sa gabos na mga nakipistangon yan. Pwede man Kuya Jun sa mga mariklamuho. Natudong kita ta. Pag maatindir bakit ako Kuya Jun ng mga okasyon, pista, birthday. Minsan baga ma-request pa kita na pabalonan pa uli. Ano? Tapos, pag nakikaon ka sa pistahan, pag uli mo, tsaka mo lilibakon na ano man daw ngaya ito, galing ngaya maluya ngaya, pakaluto ngaya. Ano to ngaya kung buhay pa ngaya, so kusinero ka ito. Maray na hapon tabi, Sir King. Good afternoon kay Brother Arthur Marco and Joshua James Bino. Sabi ni Sir King, buhay na mga tugang, sana sa mga nakipistangon yan sa Barangay Lidong, kuana, na hinundaga na ready na naman para sa ikadawang harong. Ako kaya Kuya John Kasubago, nagkuhan ako nagninong maugbaon mabaga sa pagmati na pigko akang ninong nagpabunyag kaya so dati kong classmate kan high school. Bira naman kami kayo na bira naman kaming magka-istoryahan, magkauron-uron, pero kan nagkaaki siya, naranduman pa ako, ginawa pa akong ninong Kuya John. Pagmaan man sa pagmati, natigtiwalaan kang maging ikadawang magurang kan aki niya, di ba? Iyan nga Joshua, kung may maray ka lamang yung maituro. Kay Tito April Brosoto, shout out sa iyong tiyahin na si Malin.
Wow, very sweet. At sa aking mga anak na inahin ng kulit, listening from Canada. Ingat lagi, God bless. Nasa Canada na pala si Tito April. Kumusta tabi ang panahon dyan sa Canada, Tito April? Baka pag uli mo after 2 years, may pasalubong ka lamang na ginatan. Mahagad ka sa pasalubong, ginatan pa. Nakifiesta ako, Sir Joshua, sa sarong lugar, susala, daitig luwas. Ini ang problema, Shara, pag nakikipista, kita na sa nagani, minsan nakikaon baga, kita pa sumasupon, ano man daw nga ito salad, dala mang ipig luwas, suminod nga kulang so hotdog. So igado nga puro lada, di nga maka, gari man sa habo ipakakaan. Nakulong kitang nahihiling na mga ano, nakulong kita priming nahihiling na mga diferensya pag nakikikaon. Baysan na tabi, Madam Chit, kung di ka nalawasan kan salad, pag nagpista sa inyo, di mo man imbitaran. So lumpia nga puro rapper, sabi ni Shara. Si Shara, pag nagpista sa muya, di ko imbitaran ta, ang kaburubantay pa lang kani, so lumpia. Uy, maray na hapon tabi dyan sa sa Pulan ni B-Boy Saludes dyan sa Purok Trescan na San Jose Malilipot, Albay. Ang tambayan kan mga paro-paro G dyan sa Purok Trescan, San Jose. Shout out sa inyo ka, boss. Kaya kita mga tugang, kung fiesta sa tuya, maglaki kita duman sa mga bisitang mga masinupunon. Mapili mo man ngayaan. Ay, ako naka-istorya ko John. Ang teknik nga sa pistahan nga, Joshua, kada nga harong na sakatan mo, mas kailangan mo man kabistado, magbisa ka sa pinakagurang. Magbisa ka sa pinakagurang. Pag nagbisa ka na nga, alangan man niyang subulong ka kan pauli. Diretso man niya, kumusta hon? Kumusta na po nga Lola? Dangi makadigdi so tiyaon ko nga ta. Makulog nga ang bitis kaya nga ako ang pinadara nga digdi. Representative nga kang pamilya mi. Pero sa katunayan, dahil man palang ka ano, para pala nakifiesta. Susuman nga ni Sir Joshua, makubulon sa kasuibos, malagtok pa. Ang suman, ang ibo, ang pinagkaiba ko dyan kan suman buda ibos. Ang suman, so sa muya kay ang paghuna ko kan suman, ayan so arroyo, so napapatos kan dahon kan batag. Iyan ang suman. Ang ibo, so napatos kang, so ano kang nyog. Yeah, ang ibo, so ano yan, so bagas pa yan. Tapos so suman, so giniling na. Arroyo kaya nga pod kan sa muya. Nata ngaya inapod ngayang arroyo, Kuya John. Kawas ada si Gloria yung nagibo kan malagkit. Ang paghalo ko ba kan arog kan makapagal ngaya. Si Gloria pala yung ginibong para bukag. Sabi ni Gloria, makapagal ngaya. Kaya inapod na arroyo. Gloria makapagal arroyo pala. Laging presidente. Sorry po. Kaya pag kamo nakipista, dahil naman magsupon, pinakaon na nga na, masupon pa, pinatake outan ka pa nga ni. Kaya ni Kuya John, orasyon para sa mga mariklamohon na mga para pakipiesta. Arog ni Shara May Liron. Maray na hapon tabi kay DJ Toyang, nasirip ko si DJ Toyang. Aki pa ako, idol ko na ini. Sabi kan ina ko, dita ka ano mo nga Joshua, dita ka pang pangaranan ngayang dita ka pa ngayang pangaranan na Victorio, tapig susug ko nga sa pangaran ni Victoria, listener kaya ngaya ko kayan. Habang yan naghapros nga kang sinapupunan ko ngayon, nagadawag niya ako sa OKFM. Orasyon, Kuya John, sa mga tawong mariklamuhon sa pistahan. Orasyon, sa mga mahilig sa pistahan. Kung kita pinakakana, dahil na magreklamo na ngaya suminodo matabang, totoo dun ba yan iba Kuya John, matarampa, ano man daw nga susalad ta matagason, garong man sa ngayang habo ipakaon, pangyari tabi sa imo madam, pinakakan ka na iyo paan mareklamohon, chismosang para pakipiesta, marangaya sa imo ladaon, pinakaon na mareklamo pa, ang problema tamahagad panin pa Sharon.
chismosang para pakipiestahon, makusugon pang magsopon, ito palan sa lumpia, kinaag sa bulsa, binalon sa harong. Woo! Sabi ni Sir Ronald Bonapos, ayos nga pa di. Maray na hapon tabi sa imo, Sir Ronald Bonapos. Magpa-share ka kuya John sa tabako. Haputon mo, sisingirig ang pinakamaitsurahon niyang lalaki. Ituro ka sa San Lorenzo, harong ni Ronald Bonapos. Ang harana sa kabanggihon. Yeah, magdangog ka mo kay Sir Ronald sa harana sa kabanggihon. Kumusta tabi, Sir Ronald? Kumusta ang mga friends ta dyan sa WGB FM? Dyan sa syudad kan Tabaco. Kaya kamo ha, kung makikipiyas na tabi kamo mga tugang, pagbulan baganin Mayo, iyo ini ang bulan kan fiestahan, Kuya John. Dahil na magreklamo, pinakaon ka na, pinabalon ka pa, mareklamo ka pa. Diba? Munan mo kan magkulog sa tulak mo pag uli mo. Bayan ng mga tugan, dito kita sa may kamugtakan lamang na iristoryahan tabi mga friends, gari puro kita kaluwag ngayon niya na hapon. Dahil sa totoo lang ko yun, nagpatundag man sa nakang kinakan ko. Nakadawa kaya akong harong. Mapagalon pala pagdako lang kabisto. Ha, pag nagdigdi ka pa di, tamahara na kita. Ay, yung tabi, Kuya Ronald. Actually, mapaturo ko sa mo tabi, bossing Ronald Bonapos, kung paano magharana ta. Inibaga, Kuya John, ang wara na sa panahon ngunyan. So, mayamang mag-ilusyon, maharana ka. Di ba? Kaya ito, masutlog ka ki long sleeve, ki maorag na bado, naka-slacks ka tapos black shoes. So, gari ka baga ma-attender nin kodal-kodal, barilihan. Tapos maarkila ka ki para gitara, madumang ka sa harong kan iilusyonan mo. Tapos maski baga sintonado ka, mapilit kang magkanta, maharana ka, di ba, Kuya John? Ini ang wara ng ngunya na dahil nabigo practice kan mga kabataan. Kaya pag nakapashare ako dyan sa harong ni Sir Ronald, mapaturo daw kung paano magharana. Malay mo lamang, arugay ni kay Jerome, malay mo baga, may magka-girlfriend si Jerome, makagibo ki kasalan. At least lamang tataw ka kung paano suyuon. Kantahan mo ki lulubog, lilitaw ang buwan at ara. Maski baga sintonado ka, ma-appreciate yan kan mga girls, di ba? Bakun supuro na sa nangon yan cellphone, pag mangi-ilusyon ka, ma-chat ka na sana, one chat away. Tapos, ang ligaw bagang yan, Kuya John, minsan dahil naman tigapaloy, magkatsuro-chat sa ng mga tulong banggi, ikaapat na banggi, sindana. Kaya baga ang mga mag-irelasyon mo yan, madalion mag-break. Alingado ini si, so ibang mga mag-irelasyon, madalion baga mag-break. Ta, siyempre, naging sinda na dahil ninda masyadong bistado ang kada saro. Kaya importante yun, Jerome, ang panliligaw para sa mga teenagers. Diba? Tandaan din mga girls. Sabi baga, dakulo kaya nagasabi Kuya John, ang pigapahaloy niya, relasyon, bako nga panliligaw ang pigapahaloy. Tama, pigpapahaloy talaga dapat ang relasyon. Pero ang panliligaw, dapat dahil piglilingawan iyan, dapat maging tradisyon man girare para sa mga babae ngunyan, na dapat ligawan sinda kan lalaking gusto sindang ilusyonan. Di ba? Sa panliligaw, iyan sa stage na mabibisto mo ang lalaki, di ba? O pwede man yan, sa babae ang manligaw, di ba? Iyan sa panahon na ititaw sa tuya kan tadhana para magkabistuhan ka mo, di ba? Bago mo siya saguton, dapat midbidon mo na muna. So ugali niya, kung may respeto ba siya sa imo, may respeto sa magurang mo, may respeto sa pamilya mo, di ba? Midbidon mo na muna sa paagikan panliligaw. Ikaw man na lalaki ka, dahil ka magparasibot-sibot, manligaw ka nin matanos, Kuya John. Ano iba nga ni baga kaan, Kuya John, aram mo, ang inot na pigiligawan, sumagurang, bakon, o ilingan sa kabarkada ko, nakatuloy ang lugod, sulula ka na. O lugod si Kuya John. Ang inot pala niya liligawan, sumagurang,
Iling alugod, ang nakatuluyan, sululang, balo na. Woo! Pero mga tug, ang panliligaw talaga, Kuya John, kung naputong ka, may aki ka bagang babae, di ba? Makung sa parte kan magurang, maugmasinda, pag nahiling ninda, nasuaki ninda, pigliligawan kan lalaki, pagpapaaram, kung saan maduman, bakun sayin na sa nabibit-bit, so babayi man, dahil na nagpapaaram sa magurang, kung ako man sa namagurang Kuya John, pag ulit, tultugon ko talaga, di ba? Kung ikaw lalaki, ipaaram mo nin tultol. Ngaya, maduman niya kami sa siring ka ni. Arug po ngaya kaning oras, yaon na ngaya kami sa harong, di ba? Pag luminagpas ka, kaya itong panahon ko dyan, nag-istorya sa lolo ko, pag luminagpas ka sa Korpyo, makaturog ka sa luwas. Bakon? Makaturog ka sa luwas. Dawa, nag-uran-uran dyan, malipoto ron, makaturog ka sa luwas. Magtios ka kan lipot. Diba? Kaya importante ang panliligaw. Ngani, magkabistuhan ka mo. Makunso, basta sana ka mong naging mag-iyo, mag-un. Tapos kang naging mag-boyfriend, girlfriend na, tsaka sana nagkabistuhan kan tunay na ugali, magbubulagan man sa nabaga Kuya John. Makanusunon. Kaya, Sir Ronald Bonapos, idol ta ka, nakapira ka na. Kay Madam Jen Estola, good PM, shout out po sa mga taga Mabini, Daraga, Albay. An masiramon sa piyestahan, suman, tapos ibos, tapos pag uli, may baklod na lutong tahada. Ay, perfect ini Kuya John na tahada. So, taba baga, pipirtuson mo muna. Tapos, tsaka mo lulutoon naman sa batag na minatamis. Perfect ang tahada, no? Ining ibos mo da suman, ini ang pambansang pabaon ng mga fiestahan. Di kita sa may lamang, may kamagtakan lamang na ororon Kuya John. Kamutabi mga tugang, na-experiensya na nindo sa buhay nindo na gari sa gabos na hiro-hiro nindo, sa gabos na pigigibo nindo, pigtaon na nindo sa best nindo, pero feeling nindo dai pa ito enough. Kumbaga, na-stuck ka duman sa pagiging almost. Dai tinaw mo na sa best mo, di ba? Tapos pagmati mo, kulang pa. Sa'yo daw ini pwedeng mamatian sa relasyon, sa pamilya, di ba? Pwede. Feeling mo man, tinao mo man gabos, oras, atensyon, material na bagay, gabos na request niya, tinao niya, pero feeling mo, dai pa enough. Or ikaw man, halimbawa sa trabaho, aram mo man na pigigibo mo so best mo, pero feeling mo, ata daw tagari may kulang, di ba? Or ika sa sadiri mo, feeling mo dai ka permi kompleto, 'di ba? Feeling mo dai ka permi enough. May times man talaga sa buhay kan tao na arog ka nang nafi-feel ta, 'di ba? Maski ako pabuwa-buwa sana. May mga times man na feeling ko so ginibo ko dai pa tapod. Ano man tapod, Jerome? 'Di ba? Kumbaga dai pa swak, dai pa sakto, kulang na kulang. Oni tabi Jerome, 10 things to do, 10 bagay na pwede mong gibuhon when you think you're not good enough. Ano nga ni so kantang may anong kanta na nga ni Jerome? So I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Just once pa lang. Bagay inisay mo Jerome na kanta. Ika, tabi, friend, naranasan mo na ini na feeling mo, gabos na pigibo mo, dai enough, or ika mismo, sa pagkatao mo bilang ika, dai enough. Pero napaulok si Shara Leron. Sabi ni Jerome, feeling not good enough can make you or break you. Daw ang bagay da tabi mga tugang, kung pagmati mo perming kulang ka, antigibo mo kulang, dai ka enough, it can either make you or break you.
Yan. Paano mo mapupugulan na maisip na bako ka enough? Diba? Number one, Databi Jerome. Stop comparing and competing. Tuudon kita kaini, paguna ta pirmi, competition ang gabos sa classroom, sa trabaho, sa mga kapitbahay mo. 'Di ba, Kuya John? Pag sa kapitbahay mo nagpa-islab, maski ka pobre ka, mapa-islab ka man. So kapitbahay mo nagbakal ki ref, maski kada kulong ka pang utang, mabakal ka man. Feeling mo nalalamangan kanya pirmi. 'Di ba? Pag may bagong gamit ang kapitbahay mo tapos feeling mo lesser ka kumpara sa iya, feeling mo masadit ka kumpara sa iya. Sabi digdi, stop comparing and competing. Everyone is wired differently. Magkakaiba-iba na kita mga friends. But the problem with most of us is that one genie beyond say back for more. Just once, can't figure out what we keep doing wrong. Why the good times never last for long? What are we doing wrong? Can we figure out what we kept doing wrong? Why the never last so long?
Okay na tabi, Jerome. On air na. Yes. Say na nga na ako naputol ka subagaw. Sabi ko, magkaiba-iba kita. Dahil kita mag-stop kita sa compare, buda pakipagkumpetensya sa iba na gusto ta sindang maarog, gusto tang maging sinda, di ba Jerome? But the problem with most of us is that Aleko. Pasensya na ka mga taugang, bigla kitang naputulta. Palsok su supply din kuryente. Brought to you by one and only Albay Electric Cooperative, Aleko. Ang pinaka mapinadaba, Jerome. Aleko, takore ka ba? Bakit nga? Bakit? Kasi nag-iinit ako sa'yo. Maray na hapon kay Madam Bossing Lowe Azul. Hello po, good afternoon, Tay Rizal. Sabi ni Jerome, but the problem with most of us is that in the quest to become like everyone else, sa kagustuhan tadaang maging konsisay na dakulang tao, sa kagustuhan tang maging si arog kay ni, nawawara na su sense or nawawara na su originality, nawawara na su ika bilang ika, di ba? Halimbawa, ako ngayon gusto ko ngayon maging arog ngayon kaining kapitbahay mita, so mga aking ngayon napatapos na ngayon sa pag-eskwela, maray na ngayon ang buhay, ang harong ngayon 3-story, kompleto ngayon ang mga gamit sa harong, mga appliances, ang gabos-gabos, di ba? Ikaw man ang gigibo mo, nagparapangutang ko John, tangani maarog sa naso kung ano ang igwa so katanin niya. Mas lalo ka lugod na lubog, di ba? Wala ka na lugod originality, imbis na ikaso mag-ingwa para sa sadiri mo, wala na lugod sa tamang diskarte, Jerome. With that, pag nawala sa originality mo, we lose an integral quality. Ano ang nawawara sa imo pag sige mo na sa nang pangarog sa iba, sige mo pakigkompetensya sa iba, nawara sa imo an self-love. Diba? Sabi digdi, the never-ending comparison with people can evoke a sense of worthlessness, especially today when social media feeds are full of amazing photos to compare out lives to. However, these tidbits don't represent the complexities of life. Ngunyan mananggad baga sa social media mga tugang, gari madaliong kang, kung ika-inggitera ka, madaliong kang maka-feel nin inggit. Ta syempre, dakul kang mahiling ng mga post na si Oni nag-travel, si Oni nagkaon sa mga mamahalin na restaurant, di ba? Kung mahilig kang magpara-compare kan sa diri mo sa iba, madaliong kang maiinggit. Syempre, ang ipopost man ninda sa social media, so happy moments ninda, di ba? Kita baga, tapos pag nailing mo yun, ay maray pa ngayon si Arog niya kay ni, maray pa ngayon si Arog kay ni ta. Nakapag-travel na ngayon, nakapag-pundar na ngayon. Ilang ngayon ang post niya ni John Napoles ngayon, nagpaburakay ngayon. Madaliong ka na kan mga friends maka-feel ng inggit, di ba? Lalo ngunyan. Siyempre, ipopost man kayan, so happy moment niya. Dahil man yan ma-post kay makakapababa sa iya, di ba? Kaya sabi digdi, stop comparing and competing. Take a moment to admire the great things in your own life. Mag-focus ka man dapo mga friends sa mga magagayon na bagay na igwa ka sa sarili mo. And only compare yourself to who you were yesterday. Kung igwa ka man daanin to kumpararan sa sadiri mo, so sadiri mo man garay kan mga tumalikod na panahon. Diba? Kung kaito nugnugon ka, ngunyan medyo maputi-puti ka naman, so di mas okay, diba? Mas malangkaw ang self-esteem mo. At least mahiling mo na nagtalubo ka, Jerome, diba? Kung kaito nangangarap ka lang maging engineer, tapos ngunyan nakagraduar ka na, matay ka na lang ning board exam,
Di at least mahihiling mo, kung tig-compare mo ang sadiri mo, sa sadiri mo man gyud kay mga nakaagi, mahiling mo na ika pala nagtatalubo. Di ba, Jerome? Number 2, recall your past achievements. Tama ini Kuya John. Kita baga sa buhay ta mga tugang. Igwa man talaga nin mga sabi nga ni mga lowest times sa buhay ta, feeling ta down na down kita. Feeling ta dahil na kita kinagigibong tama sa trabaho, sa relationship ta sa iba, sa pamilya, di ba? Sabi digdi, ang saro na pwede mong gibuhon, rumdumon mo sa mga achievements mo kan mga nakaaging aldaw. Sabi digdi, the perfect antidote ngaya para dai mo ma-feel na bako ka good enough. Switch on your positive reminders. Diba? Balikan mo, i-recall mo sa mga achievements mo kan mga nakaagi, diba? Halimbawa, sa trabaho, medyo nadidipisilan ka. Rumdumon mo na kang college ka pala, cum laude ka, kadakol mong mayda. So, yun itong gibuon mong inspirasyon para mag-strive ka pa rin marhay sa trabaho. Diba? Nakaya nga ni kan iba. Ano tayo kataday mo makaya? Ang hashtag dyan, Kuya John, fight sana. Bakon, Kuya John? Aboy na mga tugang, ipadagos tang irestoryata taon-taon. Tamay pagirumdum lang si Kuya John, alas 3:40. Po kang atay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni nala o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing mo mga tay. Kay pong sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halin sa herb, natural kaya aligta. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag gay. May bisyo man wara, mahilig uminom mo dai, mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal po sa mga butika o drugstores nationwide. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan para umapara sira
hatid sir o driver ka man, estudyante, simpleng tao, tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma, pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya paranday, daig diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon, mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang sigov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Greg Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with the theme Celebrating Albay's local culture and natural endowments that makes it truly Magayon, with Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit. The whole month of May 17, LCC Grand Concert, Magrapan sa Magayon, Year 10, and the Magayon Original Music Festival, May 17 and 18, Anigaydan 12, Resurgence Cosplay, May 18, Magayon Band Fest, and the Serenata Brass Band and Majorette Competition, May 18 and 19, Softball Tournament and Spicy Albay Photography Convention, May 19, Search for Daragang Magayon, Postura de Magayon Pinokpok in Jeans Fashion Show, and MTV Enduro 2024, May 20, Search for Daragang Magayon Charity Day and Drum and Lyre Corps Competition, May 20 to 22, Magayon Hair and Makeup Training and Competition, High School Category Regional Level, May 21, Search for Daragang Magayon Coastal Cleanup, May 22, Search for Daragang Magayon Festival Attire Competition, May 23, Search for Daragang Magayon Talent Competition, and Bombo Dance Showdown sa Magayon, May 24, Hataw at Galaw sa Magayon Finals, May 25, Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region, and the Search for Daragang Magayon Coronation Eye, May 25 and 26, Bakbakan sa Magayon 2, Second Governor Greg Lagman National Airsoft Speedball Tournament, May 26, Mayon Buradolan Retro Music Festival, Jazz Mix Summer Dance Workshop Recital, and JMX Modeling Grand Fashion Show, May 27, TESDA Kabataan Caravan, May 28, Magayon Exotic Pet Expo, May 29, Magayon Grand Santa Cruzan, May 31, Albay Festival Street Dance Competition, Magayon Float Competition, Magayon Cockpit Derby, Konsyertong Pasasalamat, Closing Concert, and Silyab Fireworks Display, Magayon Festival, May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Yes, mga tugang, second round from Albay Electric Cooperative. Iyo naman ang question, accept taron tanan sa na yan, di ba?
Ba na mga friends, estimate ko gari mapo na so street dance presentation in connection sa celebration kan Santo Cristo Festival dyan sa Santo Cristo Mission Church sa Barangay Dapdap, Legazpi City. May report, sitwasyon kan street dance si Jasmine Baloloy. Jasmine, maray na hapon. Yes, good afternoon, Sir Joshua. Atin sa po yung mga paraan tabay. Location ta po yung kita digdi sa may Rizal Street kung saan makulor at naghahanda ang mga mapartisipar digdi sa street presentation na partekan Santo Cristo Festival. Presenteng naghahalat pa na magtuon ang naunang bita ng aktibidad na papartisiparan man iba-ibang barangay. Yung pawa na naka-orange ngunya na Sir Joshua. Tamawian na naka-yellow Victory Village and Sabang na pigahalat pa asin ang dapdap na naka-tribal costume. Para sa mga dagdag na impormasyon, Sir Joshua, kaibahan ta si committee chairperson ng street presentation na si Mama Joy Pinat. Ipasa ko po sa linya si Mama Joy Pinat. Ma'am Joy, good afternoon. Estimate ko, mapormahon ka na naman ngunya na hapon. Yes po, Sir Joshua. Kumusta ang ganap, Madam Gary? Nakapustorahon ka na naman ngunyan. Ay, dahil naman, nakapanukura. Busy? Busy. Ang pinagbago pa lang po, Madam, kan last year baga, so mga dap-dap elementary pupils ang contingents. Ngunyan po pala, may kasabay ng ibang barangay. Opo, dahil na po naipangako sa mga estudyante kasi baga naging earlier yung closing ceremonies ng public schools. Very busy talaga kami pero dahil pwedeng bayaan mi sa kapitan. Kaya as to the administration, kami man giraray. Yes. Ano Madam so naging inspiration? Anong tema ngunyan sa Lima lang po street dance? giraray last year. Celebration of faith and thanksgiving. Yes, pero mas naghiwas po Madam dati baga dap-dap lang ang yaon pero ngunyan Yes kay po. na pala sa ibang mga barangay may tagapawa po pala niyan eh. Apo, actually bako barangay, grupo sinda. Pero ang iba supported by the barangay, kaya ang name po ninda sa barangay. Okay, pero Madam ang premyo gaganahan tabi. Ay, Diyos ko, tumataginting na 12,000 pesos lang naman. Wow. Sadit man sana pala makabakal na kay Sakit man kwan. sana. Kaya nga niya ang wallet ko. Pero may kubit. pang down payment na bagan ma'am sa Toyota Wigo. Ay, maduma na daw ako tabi. Kung Bayanta ka na. Swerte pa lang sa mga gana. 12,000 po. Opo. Ano? Aside from that, igwa pang mga special awards. Ano pa po ito ma'am? Igwa kaming best in costume and props, best in exhibition, and best in moving choreography. Talaga po pala din hindi pabayaan si Cap EVP Glenn. Full Di support pwede. niya ang Dapdap Elementary. Dahil pwede. Bale, apat po ang contingents na ngunyan. Tribo Pawa, Tribo Tamaoyan, Tribo Victoreños, and Tribo Jovenes. Kumusta ma'am ang sitwasyon? Kumusta ang mga sulog po kan mga contingents tangon niya na hapon? As usual, makukulay baga, iba-iba. Depende po sa interpretation ng kang Santo Cristo Festival. Alright. Saan po ma'am ang ruta po kan street dance po ma'am? As of now, yan po kami dito sa parking lot ng Ayala Malls. Same route po last year, malaw po kami naman sa May Rizal, and then matapos po sa covered court ng Barangay Dapdap. Alright. Yung man lang po ma'am, baka may iba ka pang minsay, imbitasyon po sa gustong maghiriling sa aagyan po kang street dance ta. Yes po, sa mga nagdadangog, aagihan po kamuki sa rong makulor na parada. We are inviting you for the exhibition dyan po na 6:30 sa Dapdap covered court. Alright. Thank you ma'am. Thank you so much. Alright. Jasmine? Yes, yes, Sir Joshua. Actually, kay yaon man po digdi sa Rizal Street at si Barangay Captain kan Barangay Dapdap na si Sir Glenn Barcelon. Ipasa ko po sa linya Sir Joshua si Sir Glenn. Good afternoon. Hello. Okay, nakapon tabi Joshua. Sir Glenn. Atin sa kabos itong listener sa estasyon kan DCGB. Yes, Marina. Deka po palang talaga pipabayaan ni Madam Joy. No? Maski tapos na po palang sa klase, talagang
full support para sa Santo Cristo. Oo, magayon ng partnership ni sa Dapdap Elementary School, sa panginot ni Ma'am Joy Adrapinat. Second year mi na ini, kang street presentation. Kang last year, mga eskwela kang Dapdap Elementary School, Opo. ang mga contingents mi. Kaya lang, ngunyan baga, dahil sa bagong schedule kan mga graduation, they available sa mga aki dahil sa Pizza 29, graduation na ninda. Kaya pinagmarhay mi na ginibuming interbarangay. Iyo Pero po. ang nag-lead man girarikan committee, also Dapdap Elementary School, sa tinda ang mas sa tao kay ni, boda aram na ninda ang padalagan, kaya nagiging successful ining event na ini. Yes. Ano po, tabi Kap EVP, sa mga masunod na taon, mas mahiwas pa po. Ini topic involved na po pala sa ibang mga hali, sa ibang barangay. Oo, kasi kung marureparo to every year, nag-improve. Kung kang inot, barangay based lang siya, ngunyan in-open na for inter-barangay. Yes. And hopefully by next year, mas dakol na barangays ang pwedeng mainganyar mi na mag-intra sa street presentation kan Santo Cristo Festival. Yes. Bati, 12,000 po pala ng premyo. Dakula po pala Kap, Sir Iyo, EVP. pero siyempre, damo na dakulang sa tuyang mainganyar na barangay na mag-intra, natural, i-increase naman ang mga prices. Yes. And we are hoping na by next year, ikaw pa kita maging mga sponsor na pwedeng mas makatabang, tangaling mas dakula ang mga premyo na sa tuyang pwedeng itao. Aha. Imbitasyon tabi, Sir EVP. Okay, siguro mga in a few minutes, mapo na kami. So we want to invite everyone. You can watch our street presentation. And after kini, dyan nabanggi, so street dance contest, dumanan ni sa covered court, dumanan sa competition proper. So dahil makaduman sa Dapdap, mahiling po ninda sa DCGB News Online. Yes. DCGB News Online sa Facebook. Oh. Ay tabi, Sir EVP, tapos naman baga sumbagyo, tuloy po so atod. Siyempre, oo. Sa Pizza 28, Pizza 29, masabat kami kan mga imahin kang iba-ibang barangay. Digdi man giraray sa Ayala Mall. And then, after kan, ma-procession kami. And then, pag Mayo 30, iyon na ito sa atod, maritime procession, na kung saan, iahatod ni Santo Cristo sa mga iba-ibang imahin kang kataraning ng barangay na nakisumunod sa iyong kapistahan. Yes. Aha. Thank you po, EVP. Yes, and siguro, muya ko tawang kipasasalamat so Ayala Mall Legazpi sa pagtaong unra sa muya na magamit din parking area ninda. Dakulaw na bagay ini, at least di kami naka-isturbo kan traffic. Correct. Sa muya pag-assemble kang activity na ini. Correct. Buda matawo, nasa sentro po talaga. Oo, EVP. matawo. Dakol nakakailing. Correct. Oo. Thank you po, EVP. Good luck po sa event. Opo, sabi, Joshua, salamat. Yes, Sir Joshua. Yan ang presenteng sitwasyon digdi sa may Rizal Street kung saan nagpe-prepare ng magbuon ining street presentation. Yan ang mga impormasyon na Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you, Jasmine. Mag-antabay na po sa gilid kan po tamaagi na su street dance presentation kan celebration po yan kan Santo Cristo Festival dyan sa Barangay Dapdap. Bueno mga tugang, antabayan ang masunod na programa Bicol Target. Kaibahan po si Sir Pio Fernandez. Ako po ang sa indong nakaibahan, Joshua Bino. Ingat, bye-bye.